banikeza amacebo kwabanye abantu ngexesha uyopha yena ngaphakathi but kukho umuntu azawuza kuyo athi ndithini kule meko athi phuma ngapha ndibe xa ukuzikhupha mna kule imeko ndikuyo ndiyubona umsebenzi kaThixo unyuka usenjenje isekela sedutywa isenza amaholo nako-Facebook nako-banibani abantu bacinga kwamba I'm the best minister ever yet I'm bleeding inside. So what is seen by the naked eye may not necessarily be what is happening. Sigxeka omnye umhlobo wethu ngenyameni bayifunda nintoni mani uyatethisa hayi yabona ke mna kaBaxo, if you are going to be a good friend to me you need to be prepared to hear the things you don't want to hear. I will tell you. Yeah, Pastor. And out of love. And if I don't tell you, you must know that I'm failing offense. You would rather hate me for being truthful and authentic to you by what I see in you and tell you, did it? So, boy, I'm not doing talk announce. Oh, okay, I know it's fine. I did my part. I told you. How to bring a part in put out in the kodwa ngase ngibende uxelele cha nawe nje awutsho yabo ngihlala phansi abeke ngihlala phansi awufuna ukumyeka umuntu ngamanye amaxesha hayi sawuzamuve ngokusamana utsala ngebhayi hayi aliqele ebhani naqede ngicela ukudinqa abangasemva uhlala phansi phansi foni avuka ngenyawo. And so, I don't know what you're going through. I know what I'm doing. But all I need you to is feeling how you feel. Don't lose that. Never, ever lose that how you feel. And once you figure out right, because you are in touch with how you are feeling inside. Beza, last Bobo says not in you. I took a picture with this young man, and I'm proud to talk about him now. And I'm not talking about myself in this case, but it's one of the testimonies that in Bukelu Tiko born. Didn't know about their chaff until they tried to born as testimonies on my children. You had to call Titulan business. When I met that boy, he was doing grade 10. This, having failed all her terms. Nice and simple, very young, very intelligent. Mama, I can't even put his cut at a farm. Go and go. Don't know. Then we take this art. Police. I have no reason to leave. And Kolelo Okopan denial in the operation to this life. I feel useless and worthless. Nesi skole nespace. Ayibheke ke lento yakhe ayibheke. Dibomba le ishora nje ngokuthi ndicinga ukuzibulala. Wayivana. And ndithi kuye immediately my first response to him. Inhliziyo yakhe sendaweni right. Akena ngemgoba. The mere fact that you know what you know about yourself. It means that you know that it is fit. And you know now going to go level 7. Because umuntu ongaphilanga akwazi ukuzazi uba ukungenawo kuyo. Kusibe sefile ngaphakathi completely xa engasazazi indlela afilisha ngayo.
And once uzazi ndibuza ngocinga uthini athi ke hayi ndicinga uphuma apha esikoleni ndiye bokuse vocational ntoni ngathi ngafika nokondibanga N1 pha ndiyabona naleyo into ingqondo. It means that you know what you need to do ngobomi bakho but ingxaki kuyo awukwazi usuka kule level kuyo kuya phambili. That ke allow me to hold your hand a bit. Go through this grade 10 and by the end of the year go to pass. And with Janet, he passed grade 10, grade 11, grade 12. Last month was graduating his honors in BSc Agriculture. He was at the Senate. And Mama comes to and I cried. And I was like, hey, I'm Charlie. After all, Leonard in Barcelona is just a tip of our conversation. I'm just trying to show you what once you know how you feel and what is your shortcoming. Let you tell Samantha once you ask, so you easy. Once you ask, so you easy. I send a bango empilweni yakho. Now, in the esiyekleyo kubo sikuthule nje uthi ndinika amandla kwanenzondelelo sonufefe uthando lwam kuwe maluvuthenene. However, undolulela isandla ndithandaze because you can see where you want to go but it seems too far and too long and very blurry. And the distinct what set this woman apart was exactly knowing where she was and how she felt and what she needed to be whole. I don't want to be too much concerned about Uyayiro and Ndombiaki because she was a little privileged. Lucky enough to have a father that would walk out and seek for help on her behalf. And we all pray for that kind of father. And many of us grew up without that kind of father. And that is why, Timothy, today, I pray to God that if the child wam uyaphela uzongabikho ngenxa yami. God forbid. If ever kule nto yoba ke imitshato ikhe ibe ne-will but kungabikho ngenxa yami because I don't wish for a moment where my kids would grow without me. I want to be the father I never had in my children and be the best version of a father that I wished I could have. Tell ngqamana wana wamithi sabagqiba ngodli. Isoma ungathi uzelwe ngoluhlobo fonje nokhula ngoluhlobo. Wakhuliswa isingle mother yakukhanyisa yakukhulisa yakuphipha yakufundisa yakondla. Utagqiba wena wawukwenza umntana wawuqhuba indoda uvumela umntana wakho makakhule ngalendlela wena onomsindo icapukela ngathi because ngoku uyi-animal ehamba ibetha amantombazana bethubeni ngoba wacathiswa ngutata hamba and you're breeding the same thing in your own child. And if anyone here has a child on the streets angasamoya, go and fetch that child as a father and be the best version of who you wish you could be. Amen. Awunazo udlenwana yimfuzanga ungayikhulisa. Awuthi ungayikhulisa uda yimfuzanga le ntwana. Hayi ufuza njani ayikwazi kaloku ayiyazi ungena endlini uphinde uphume uwesodatshi into ezingatyiwayo nento awufuza le nto yiyo nto le ntwana. Uyayivela nzama umntwana obanye le ntombi yakho because if you gave birth to a girl, love that woman enough, that girl enough, so that when she becomes a woman angabe ngumntana ozawuhamba ekhangela uthando besithubeni ecizweni omhle ave ngconyo ngala makhwenkwe kuthiwa umhle kanti uyenzakala. And so that was Jairus to his daughter at the age of 12. He couldn't rest. Uyayiro could have sent a servant. Sure. Adihamba ubobiza lamfu umchazele bani lapha nithi nesikhundla lo une-bodyguard usandithi uhamba nge-blue light andithi uyayiro uyayivona bayana thuba noceba musakha ubiza lamfu umchazele baye uyaphela umntana bantoni. Washiya i-blue light washiya i-servants washiya everybody back and he went to fetch uyesu ngokwakhe and said yendoda ndivile ukuthi uyabanceda abantu xa sethelepha kwi-Sanhedrin uyesu wayeyinevu kwi-Sanhedrin
Yes, they wanted to delete him immediately because Sanhedrin. But Yairo had such faith. Ngoba wathi ngelixesha Sanhedrin sithi makumele ukufa lo mntu uyasiphazamisa. Wasuka yena wathi lo mntu engathi angayinceda intombi yam wahamba ngokwakhe waya kuYesu. Right? Waya kuYesu wathi indoda khawukuza apha kum endlini. So uYesu udibana le ntombazana esendleleni eya kwaYayiro. Uyayibona? Udibana le ntombazana esendleleni eya kwaYayiro. Now, bleeding inside, suffering in silence, enentloni ngesiqu sakhe, engazelwe nto ngabantu, but inye into engazange iphele le ntombazana lukholo. Noyazi into yoba makhe ndizame njokwagqibela, imali iphelile, agqirha abancamile, amakhwela ancamile, but just this. Just one more time. Just one more time. Whoa. And let me see. So, no matter what you're going through, don't lose faith. Because pain has an expiry date. There's Kaulela Mbezo. There's Kaulela. Don't lose faith. Irrespective. Whereas, you can identify a second. We're going for one. Whereas, what was Satan? Tina, we are so weak. Tina, so much. That's why you was Satan. During my man, man, it's too long, Satan. There is a good to Satan, who are weak. Whereas, Satan. Go and read Acts chapter 8. The Bible says in Acts chapter 8, oh Herod, wabulala uYohane. Yakubo? Yeah. Wathi gawubulala uYohane ahleka amaJuda. And then uHerod wabona amaJuda are excited ngokufa kukaYohane. Then the Bible continues to speak. Then Herod took a decision to persecute. Now, listen. He took a decision to persecute some of the disciples. And I stopped them there and underlined the word some. Yes. Yeah. There were hundreds of disciples at the time. Remember in Acts chapter 2, there was a core group of 12, then there was a multitude. And then kwahlala a general conference. Kwa-electro kongezwa kula core group i-member executive amongst conference delegates of conference. So yes, there were many disciples during the Herod era, but Herod decided to persecute him. Wayengena ajonge iquluba afike ngikhole ngabo nakatani nekhasoke ngaka ayosuthu adlule aye komnyaka naye akumbeza wacula kamanda akubaxo wayihlela ibhatya kaye uyayibona angane to serve. And why serve? Because not everybody in the room bothered the devil. Not everybody. Not everybody who said sakudumisa Thixo sakumbuye Yehova ayimphazamisa kukumkani bukaThixo buka Satan. Bayakwazi ukuthi into yakholwa uThixo saqala uSatana mncini. Sikhula zonke Adlule uSatana. Adlule uSatana akuthi nqa ngefele lentanga. Akuhuqe egrabileni emke nawe because Timothy uyayazi into yoba wawubiza igama likaYesu yagqunqa isiseko sikaSathane. Wawubiza igama likaYesu amadimoni ayabaleka. Wawubiza igama likaYesu abantwana bayaphila. Sathane ayazi into yoba uba ungaphumelela wena kokwenu inhlupheko izawuphela kokwenu. Akuthi nqa akuhuqa because awubhilanga endililini. You are some. That's why
will feel persecuted more than others. If you think there's something good about you, right? Amen. Sema some. Sure. It's like it wasn't. No. And so that kind of faith requires you to ngamameli yonke into, ungathethi yonke into, isikhundla sakho singabaluleki nganto. When your household obedinazi le ndaba ensiza kuyo benisithi uSathane uyasoyika thina. Uyazi inyaniso yintoni lapha kuyahero. Usathane akaboyika abantwana bethu. Satan akaboyika abantwana bethu. That's why uSathane ekwazi ukudlula kuwe akuthi ngqo ngosana lwakho. Because akaloyika usana lwakho woyika wena. Right? And ingozi enkulu esiyenzayo njengabazali banamhlanje njoba thina sasishixela amacambo nje emakhaya ebusuku emini ekuseni ngecawe sihambe into engaziwayo mna katata ubusuku obu seyuruza ladimbaza yonke Main Street leya singoceba abanganyulwanga balamisi kakhulu singayityiyo pha kuladimbaza sithi sikwakhukhu sibe sikwachawo sibe sikwachawo sibe sikwanonceba bese ibhongo lesizwe sibe sibi yonke ikumanda abasidlobu nakena umfundisi zabewe khala nentofo sidlubo bobuntofo kamani right nentoni xa sibuye nongena ekhaya 5:30 ekuseni mbeza xa niqala ngathi kamani nento bendizitshile ezisakamani kwenqaba ezobude asingubo kalo nekomiti amanzi ebusweni bephumani kwam mandeka bum dla bum uqona yibo hey kalogogo hey bum beka wena no. Tina, abantwana bethu have all the freedom and all the rights and stuff like that. We walk to church, sifika sesicima sendicawe yokonyana. Sibheke uniform nebhaji zethu. Sithi siyakudumisa Thixo sibeba ngaka sibe izinto zonke nezikhundla zonke zale cawe sibashiye emakhaya. Abazikwazi nokuzithandazela. Abamfundiswa ngecaweni uyanga inkosi abamfundiswa ngemakhaya uyanga inkosi yilento uSathane engaboyiki abantwana esoyika thina. And therefore just like uyahero we need parents who will go out bawufuna uYesu babuye beze naye endlini ukuze kuzophila abantwana. And if you cannot be lo mzali onjani uciva imicawa yakho wedwa uzawubhubha ubasiyapha benzakale bengazani noYesu because you could not go. Yeah? I need to raise my kid in such a way that until noba usa hostel Timothy bahlala hostel anhlanga bemission abantwana bawo cinto bese anhlanga nabo bemission abantwana ayifuna babone into zasecawe ikuphi into ethethwa ngami ngalokho bantu uyayibona ngiyancoma ngoba ku PK eselapha ukubona bayofisa bangasafuna iqondo icawe ngenxa yenhlungu ezehle bazabawo ejongi aloko icawe yamaxesha kwenjiji iphindi kwenjiji uqaqala phakathi ukuthi ngoyena uthi yemadoda iphindi kothule ngomsokusansa lusayo unguyidevil unika noma wakho wangcwaba noma wakwatshela ithendileyo kwapha nama uyivakashela ngizamuthela nabo so angihlali nabo baye mission babeka baye hostel babuye ngeholiday ngihlali nabo. But the God and the Jesus that I want to implant in them is when they have bad dreams at hostel umntana ngakwazi ulala hotel akhe beka lento okuyizibhoko ukuyibona uzasikhula ukuthi into ukushime izibhoko athi xa sothuka ngo12 midnight amonqana uphakamisa ifoni atata nikwazi ulala ngicela undithandazise because ndifuna hlale khwalwa kulo Yesu endimnika kuye endimnika kolo kuThixo kayise nonina kuThixo kayise nonina
oyawuthi noba ngazatya into engatyiwayo udibane naye ezihlathweni zezilokishi nokusekapa noba kuphi sinazo udibane nonyaname egqathazela esendlini mawundiva kakuhle na ungivecula esithi ndiya kulangazele kwithembe sinalo lelo kokuba umnqamlezo wabekwe ebunzini lakhe nothixo lawutyala entliziyweni yakhe uzaba khona ixesha loba imagnethi yezulu imtsala ibuye naye wabeka uphawu ebunzini lakhe waqashiwa ngeentlanga zezulu anokuyayayatheka elong spirit sinazo akabheka phaa igrace imane iqhawula akabheka ngapha ngoba uthixo kayisenonina utsala inceba kathixo ewuzemene ngathi wa ungesinenyini said no. That's the product we are. Tell them to ngoba ndivela khona nyawo sinodaka ancedwa liqhulo mamntu mama taku abo iba nofefe kuthi awungena endlini ndixaxazela athi masibulele kuyesu ngoba wasifela asenzele isibele. Haleluya bazali bami, ndingawuphuma ndihambe into engaziwayo angalali ebusuku mama, ndingawungena ngo-5 AM ekuseni aguqe ngedolo asitsala athi masibulele kuyesu ngoba wasifela. Athi umakhulu awusesiguqweni ecaweni isusa icawathi imoto afika apha esiguqweni umakhulu alithandaza lili asibize ngamagama sonke sibe nomjojo kodwa kule veki sayini sibheke ecaweni wena singakhwazwa esibingelelweni bakhwaze bonke mbese athi nanko Thixo uza umxolo kwezoshibhini zalelayo uthi into engatshiwayo mgabhise Thixo uzabe sibingelelweni. Nanku nomathemba uphume nge-first rate Thixo makatyiwe zizinja ngala mzaya kuwo uzabe sibingelelweni. Xa sibuya ebusuku emakhaya utwe yiwo umakhulu wenu likhwaze nonke phaa esiguqweni. Haleluya, because umakhulu wayelanda uYesu azongena naye endlini ebona sigula sisimka nomsinga wamanzi amdaka, and that's what uYairo did. Bendeka ngizana wandashumayo no ngiyafunde khona ndiyenzayo kodwa Now, and I said, no matter what you are going through, don't lose faith. John Wesley Mbese evela eMelika ufika ubrother wakhe egula bawuyenzile Wesley studies incwadi eBhayibhile wathi sitha ngesitulo se-Altar's Gate uthi I felt my heart strangely warmed. Uhamba ubheke endlini wafika uCharles egula ithi wathandaza Wesley wathandaza wabanjwa icesini uCharles ithi wathandaza Wesley wancama uthandaza Wesley brother wakhe akaphile wahamba waya kwibishop yamaMo River uJohn Wesley wafika kwibishop yamaMo River wathi endoda kudala ngithandazela umntakwethu akadaphile wabuza kuWesley ndoba emadoda kaloku ndingumshumayeli ndingumfundisi unini ndithandaza iphelelwe lukholo ndithina ndidawuphela ishumayele njani le nto lukholo andingenalo lukholo ngoba le meko ndiyithandazelayo ayide yenzeke. Haleluya bazali uthandazela imeko yakho ingathi usathana kula imusayo ovela imeko yakho ayidibe bhetere. Uthi lo bishop waseMo River kuWesley, John Wesley, don't lose faith. Into kumele kukuyenza shumayela ngokholo ude nawe ube nayo. Ude nawe ube nayo. If usena because oluhambo lunengozi, oluhambo lunentsha. Thandaze bengathi akho nto izakwenzeka. Now lo sisi wagcina ukholo wathi awugcina ukholo lwakhe lamqhubela ukuba makasondele kule ndawo acinga into yoba angaphiliseka kuyo. Wadela the silent pain that was inside.
that said ncama yeka wakufela kule meko wathi ayikho kanjalo umbeze bekwayicacisa lento lando njengokuthi ngicacisa lento which is hope faith and hope different things but hope njengokuthi umbeze ngensi njengokuthi that stubborn thing within you that says keep going, Sure. keep moving, keep working against all evidence to the contrary. Because evidence before you says according to evidence before you says evidence before you says uphelelwe imali, evidence before you utakhomba kwana sesifuna so uzawufa, evidence before you says amaxhwela akuncamile adikwe kuvumisa amathambo awasakuboni nokubona ufulathelwe izinyanya zakokwenu xa sokuncame namaxhwela ethi ba usabona nangabantu abadala ngalokho ezindidi ayikhetha Timothy nina abantu awusawude wancanywa nangamagqirha namaxhwele uyayivana ngizama ukuthi wancanywa ngoogqirha abafundileyo uyayivana abane-PhD ne-specialist and stuff like that. It means that something is terribly wrong with you, and that evidence says to you ncama yeka, but that stubborn thing within you says keep going, keep moving. You are getting closer. Day 1 you are getting closer, day 2 you are getting closer, day 3 you are getting. The last time nansenza Bible study apha nansenza ngalando dayehleli egaseqhuleni were you here nanikhona? Yes, lando dayehleli for 48 years eqhuleni sinayo nansithi amazi umuntu othena wahlala eqhuleni for 48 years within reach of yakoma, within reach of ukuphila kwakhe nole ngkhuluzi on day 1 that would have taken him 3 months, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, but 48, no, 38 years young, within reach, right? Because ukholo said to that guy, ungahamba abuphimbili sila, ungasuka, asunga, nani miyayicacisa ngasithi lana khona njalo abaqala nathi the name Bethesda means the house of mercy. Yes. So when I said it means the house of mercy, no matter how long it took the guy, he remained in the house of mercy until healing reached him. And this woman, it took her 12 full years. And that thing that was stubborn in her said, if one thing can pick yours up, yeah, it's not the Bible was a same vampires. Because Lady Man was a is knowing over no. And therefore is society defines her. So I put him to midnight. I must like a kind of teams. So like a bomb for the yellow. I don't want to spend right to finally. I would not if you don't know your fire. Now I see some mess. Can't I say, because Yesu afika mawusile egcwele iqhawa zofuna bakhe ajonga phumu Yesu ekayibonanga ngahamba naye aba alala ngesisu ngoba funeka athi xa engene esixekweni Yesu afike akwazi ukubona ilongike ngaphakathi kwakho ungathethanga naye unyonyoba. Siza ngasemva incwadi iBhayibhile wayisa ngasemva. Yeah. And everybody was looking this way. Marching confidently. Also, I'm going to smack. I'm going to stick up. Imagine man ngake kwanda hamba noYesu. Ala ulapha kumndambona. Uya phaya ekhaya ungichazela wathi ufunele bawo ngake nokho. Ubona manje eqhaqa sikwamna kanjani. Ufuna kunongena izomboleka apha kum.
Ase ngigeza ukuthi bayinto zinambele kahle pha edutywe. Ngigeza ke ndithi yabona ko umbeza. Funeka bahlanhla bayobole kuYesu pha edutywe. Bamze naye eqhamathu iphinde lizomthatha. Phinde nimphindisele pha ndithunyelwe ke ngoku izinto ezihamba kahle pha. Yabona ntombi. Imagine le entourage. Yadunyele kufuneka xa ufuna uya kuYesu. Ubuza bathetha uthunyelwe tata. Yayibona mina ngizamtshela nendoni. And this woman says, the Bible says, where's amasembe? Sure. What place is amasembe from there? She touched. She did not grab. Difference. She Just different. The There's difference. She did not go for a hug. She just did it. Now imagine, here's the other part. Now the hem. My imagination says the hem. My imagination says the money of the local mumbele. My devil love the mamus, umtala moments. Without the now, the mama, now, in Monday, in Eldova, now, yes. Right. in the right. Umgo again. Umgo. Ne? Again, Umgo. Meaning that she did not just look for a touch. She went down. She went down. And Ibanem bono we kasok, ne? Kasok yam. In the Kanakanas. I hardly can kasok. And we come there, Africa Pisa. I offer some cateching and bar. I will not follow to shake out the card and the time. Imagine them will look as about to the Musasinja, right? As another. Now she touched the hair, meaning that she went down. Low as she was already, defeated as she was already, destroyed as she was. But it no pain. Akonhlungu eyabandezela inhliziyo yakhe yokozithoba. Iva ngangendlela wayezithobe ngayo. Akhonto wambonayo banguye. Nkosi yami. Ngangendlela wayezithoba ngayo, right? So she went the lowest she could become. And the lowest she could find Jesus. The lowest she could touch. Umgomo. Where ngubo kaKristu, right? And immediately, immediately when she touched that garment, it's kwaoko. Right? Kwaoko. Now, kwaoko. We have to felt our amanda akhe ethi. Siyabona? Okay. Kwaoko uYesu wema. Sure. Uzahamba na? Sure. By that touch, there was immediate healing. In that immediate healing, there was immediate feeling. Kuyes okokuba lo undithukumisileyo ayibuye undigilileyo.
Kuhanjwa nje bakhona bahambe begileka apha kubo. Kodwa lo undichumisileyo ayibuye lo bendigilile. Kubani lo undichumisileyo hayi wena sosigeze. Oh mama ngahamba usibuza ngibani ochukumisileyo. Uve ntoni? Amandla am ethi. Sure. And therefore this touch was not just an ordinary touch. It was not just a normal touch. Nansi ndawo ndisakuyo. The biggest problem of healers. Kungazo ngoba if you are a healer, you are bound to lose your power. Into ezawusisokolisa as healers kufuna uthela emandleni ethu while amandla ethu are being transferred to those who are sent to us to heal. So if you are a healer, be prepared to lose your power, because your power for a moment it has to be transferred for the betterment of the other. Ikawa isokole izamazame ilwe umongameli negosa babambi power. Fundisi. Uhlalwa nonobhala mana buza hey wena umongameli mawundi umongamela amagosa yabona ke nekufika kule level umbeze uba uthi ndimongameli boyazi ba isiseko siyaguqa Hayi baba. Ayitolo. yeke bakhumbuze nje uyayiva yemka power iphela phaka ngoku. Now the truth of the matter, we are called to heal. Umuntu obeke wathi abantu apha le session yabaphilisi besisho ne. Yeah, let me talk to abaphilisi. You are called to heal by your song, by your preaching, by the word, by your presence. Ow. You are called to heal. And when you are called to heal, don't wrestle with the loss of power. Retreat, regroup, recharge, and come back more powerful than yesterday. Because you heal somebody. Yeah, it's reborn in Timothy. I got you. Hayi la shit line. Uyawuzibona Timothy. Xa sowuphilisa manyana. Uyawuzibona lento yoba kawuze kube kwirarha yomoya odubayo. Kukhutshwa wena. Akufundisi. Bathi besithi giqi phansi. Fundisi. Umoya ukhuphe wena. Fundisi. Ufike phezu kwakho umbeke isandla athimbilile. Athi behlokova kukwenza kawusondela wena Timothy abuye umva. Ngoba amadimoni awakwazi ukumelana. Ohili bakhe bakwazi udlala nalento lapha kuwe. Awundiva kahle na usondele Timothy umbeke isandla. Uthi umbeke isandla athi cwaka. Uthi myekeni. Bathi xa begqiba umyeka Timothy uyeka olandelayo. Xa ufika ugoduke ebusuku Timothy xa uqala ulala. Bekhona ekubeka iduru entanyeni. Uba ngathi kwenjenje uve into bathinde ndiyaqiniselwa ngoku. Uba ngathi Timothy yena uqonde uba hayi angisalwi njene inyama negazi ngo ndilwana lami imoya endiyishiye kamasipoli indilandele ngoba ndiyiphazamisile, and your power will be tested at that particular moment because imimoya. So when you are a healer, you must know Yeah. where you are with your spirit and your God. And you must expect to lose your power. Enye into endidla ngozithetha Mbeza, ndisekule ndawo kaYesu neqhawe. Enye into endidla ngozithetha, Sathane akahlali endaweni emdaka. Ndakena kwenye isozakhe, kwenye isekethe. Endakena kuyo, bona eseketheni bakho societies ezivuthayo. Uqoma sinale ngaso kuyotyisa umthendeleko every Sunday kula society.
because kungene bakuvuma Light. ulight kuyenzeka nawe uyaphila kodwa ngokubuza uzotyisa umntwana lekho uphuma uphilile because kule society kuyaphilwa apha ingoma yatsho kuthandazwa kodwa ungekaqhubi noShumayela uqhapha umuntu ngomthandazo kula khona usekule introduction uqhapha komnye kula khona uthi uqala uya conclusion bese bonke esiguqweni awaqhaqhibi uShumayela wena sinazo kule society one but inyaniso emsulwa. And it has been proven, I've seen it myself. Even your distraction will come from that society. Monzakalo wako. And unfortunately, you want to go back. We are funny about every Sunday. But when you have to die in your ministry inside, the first of Google look I'll go to the society. Oh yeah. Where's boy? Yabona bayacula choir ikhona, madodana akhona, omama bakhona, gilders ikhona, uShumayela bakhona and all that. Aphuma uSathana. Awuthi uSathana ongena kuleya, phansi nabizeniso zayo. USathana ongena kuleya. Kuba ngathi esekethini. Ngeba mani right esekethini. Then la society. La society. Inkonzo yomnikelo iyaphila apha kula society. Umnikelo okhuswa apha ungapha kokuqona. La society ithwele yonke le second. Xa kuplana amazwi asixhenxe, amahlanu baplana kula society. Xa ubhekwe emvuselelweni, ipanel lesoze aphume la society. Kufanele hayi banikeni kaloku nabo nabanye abaya. But xa ujonga la second, ayithi hlale phansi le ayizinzi. Xa ubuza yintoni kube ukho la society. Fever. By 17. I can only talk about it with you. If you really want it like that. But napha kokwendeka xelele lapho. Uba ibhizi ngayandele kwisecond. Xake lizithetha ngayo. So siyoyamisa umuntu le. Awuphuma nomuntu. Now I am saying uSathana kahlala endaweni engenamoya. Satan ufuna i-faculties is highly spiritual, where people praise the Lord, and the most devoted will be the first to bring it down. And so, xa umuntu kamoya, you must be careful. Ukwazi ubacibida umoya. Ngoba nawe lo moya ungakukusebenzisa ongcolileyo ngenxa yoba ongumuntu kamoya. Dijana na uduba umuntu ngathi ke simbophelele kula pulpit. Ngasangehli pha because netbuke pha amadimoni athi sanga ke wehle kula pulpit ngoqhusa abezansi. Kena ngomoya mna abantu banomoya nendawo nomoya. So when you are highly devoted and highly spiritual, you must be mindful of the games the devil will play with you. And always stand on the unifying side of things. Oxa ubona izinto ziyonakala ume kweli cala lehlanganisa imihlambi eyalanayo. Njengokuthi insindiso is not that which you profess by your wamuzixelela noba wasindiswa ngo-1987. That's not salvation. It's important that your testimony is important to you, not to us. Kum insindiso yile uthi ungathethanga ndikubona ngumntana kaKristu. Yile uthi ungena kube kwithembeni nje loba kukho into ezawulunga xa ungena wena. Yile ndithi ndingazichazanga uba ndingumfundisi. Ndithi ndinganxibanga khola. Athi umuntu ndiyakubona uyinceko wena. Nawuvathi nenza umuntu yena. Yile uthi wawungena egaraji unganxibanga khola na uniform Timothy
ugalela ifuel uhambe mntana enkosi uthi xa uphinde ubuye unxiba umanyano ithi impilo lathi nekudala ndiyiqonda ikhona into ngalo mfana abuze umntu yintoni athi umntu kanti yindodana uyavana kumahluko lowo ngoba hleze uthi xa ufika unxibe ubudodana ithi impilo lathi netyini le nkunkuma kanti yindodana. Wema, uyezwa, and he lost his power. As spiritual people, as healers, sometimes I said this: we are wrestling with our power. We are wrestling not to lose our power. That's what will make you slip into depression, because you don't want to understand that you've reached a stage where you need to allow yourself to lose your power and lose it to someone else who needed you for 12 years and you were not there. But at this moment, when that person encountered you, that person, your power got transferred to that person. Awuphila la muntu kwethawa kwamandla uzivu empty aphakathi uthi ufuna uthandaze nomisi ungenyuki uthi ufuna ukuthi Thixo yini ndehlelwe yintoni ungazazi noba unomgomo noba kwenzeke ntoni. At that particular moment kukho iprocess healing eyenzekayo kwelinye icala. Hallelujah. Now khamende yaseKamastone, khamende yaseKamastone. Now let me tell you something. I'm sorry man, I'm quite telling about I can only talk about myself and my context, and I feel better when I do that. I go nobody the pume mission when I go and pume mission kuzo mnyumama apa pume mission akakhonzi by konzini. I think what I'm going so clean and how busy one athi lo mama molo mfundisi ngona ndimazi athi hayi awuzondazi it's okay athi ndiyagoduka ndiyabakisha ndifaka impahla emotweni ndiyagoduka athi hayi mfundisi ngicela ukuthi ziphinde ndize nini ndike mna ke bonqinela ntoni mama athi hayi ndivile uba bayancedakala abantu apha. Elebasha. Yho uthi mama ndithi hayi uthi manje ngoku ndiyagoduka mhlawumbe ke akuphinde ubuye kodwa ke masingena kwe-study masithandaze singene ke-study ayisithandaze ayibike you know, okay fine we'll talk to you when I come back but let us pray for now. And 200 kilometers on 2 hours from home from a it's 2 hours. All that 2 hours lityiwa into ethi uthi to mama bayancedakala abantu apha. Ndaqonda inoba kanene kwenzwane apha inoba evana and eleke isiqala le nto kona nto kuligqilwe ethi khange athi uyabanceda abantu kangathi hayi suka buyumva quluba buyumva yaba uthe bayancedakala abantu apha. Siyavana ne meaning that the spirituality, the power of this place, the Jesus of this place iyabanceda abantu, and that speaks to corporate worship. Ayithetha na vice, ayithetha na president, ayithetha na mongameli, ithetha ngebandla eliphilisayo abantu bawufika kulo bancedakale. Hallelujah bazali bami. And therefore the Jesus in me must be able to greet the Jesus in you, and the Jesus in you must greet the Jesus in her. So that uyesu wenu abantu bawungena apha akwazi umela abantu abagulayo. Let me be controversial a bit. Moreover, when the church is under attack, the entire church, when it is under attack, you must know that you certainly call my party. Satan uyayazoba utshintshe focus ufuna into yokokuba abantu abangaphandle bathi xa bejonge elibandla balibone liyibandla eliyinkunkuma ngaphakathi. All that I can tell you is that you can't lose hope in that moment, because you have a duty to heal abantu abasecaleni. Ungahambi
awuqondile. Kapheliswa. Izinto ezenzeka phaa. Ngoba ke wonke umuntu unemini yakhe kodwa hayi sizawutrenda nathi basikatrend. Hayi zawufika whatever reason. Kude we mbona ufake iminqamlezo yakho wacha kwacima kwathi noko bayithathe bayikhuphe nga. Bayithathe uTimothy bayikhuphe nga. Hayi bayithathe bayikhuphe nga. Kude he uyaphela wena. Uqondisa izini ifikile. Zibhalele kuwe ngokubalela itaku umithe kuwe. You can't rejoice when that happens to someone else because the truth of the matter xa kuthethwa ngaye, kuthethwa ngawe. I can't share what has been shared to me ngomnye umfundisi. Ke ndive ukuthi ayoqulu bakavana nombelebele. Kuthi gqinto ethuka umbelebele ingena apha kumqo. Xa ifika lo mthumelayo uve ukuthi andivani nombelebele. Ngembuzo ba ndithi le. Ngoba xa gqaba uthumele kambelebele uyawuthatha yami ithumele kwam. Now, xa kuthukwa umfundisi wasewisile kuthukwa mna. And abasondeleyo kum ndikhawuleze ndibakrweca. Ndide esinazo bona nje. Ndiyathanda indibiza nokuhlomula. Kamxolele. Ngeke ngasekhaya. Ndikhulana post. Because iyandihlukumeza that one of my own would get into that space. And I feel like uthuka mina. Because andiyazi xa kutheni umfundisi wasewisile ezawuthukwa kuFacebook ngolasho. Uba kukho umfundisi wakathuka kwa kuFacebook ngolasho, uthetha uba nami ndizawuthukwa ngolasho. Ngoba nami ndingumfundisi wasewisile lo. Laa nto imthukisileyo iyacaca uba ingenisa abafundisi basewisile kulaa nto. Uba ndingumfundisi wasewisile nami ndizawungena kulaa nto. So I can't rejoice. And when the church loses its power, it must understand how powerful that church is. And don't wrestle to lose that power. Let it go for a moment. I will last 7 days. Now, where I'm getting at is that I'm in this thing here, power. Here, power. I'm not talking about positional power. I'm not talking about the power that is good. I'm talking about the healing power. Is that not correct? Hello, but I'm going and bizarre nasabi. Now, man, shouldn't call this. Remember, we spoke about 12. Oh, yeah. The woman was 12 years sick. La mama, la mama was 12 years old. Nancy in the ballet, my band. The number 12 represents the 12 tribes of Israel. Ne? So the number 12 represents the 12 tribes of Israel. The 12-year-old girl, rich girl, yes, rich girl, represents the rich in the 12 tribes of Israel. Samana? The woman sick for, poor woman sick for 12 years represents the poor within the 12 tribes of Israel. What does that mean? It means, it means the rich, on the way to Kwayayir, Lendo Mazana iya chukumisu mkurumbe. Uyesu yema uphelelwa ngamandla. Awuphelwa ngamandla uYesu kungena isaziso esithi Yayiru somyeka ngoba umntwana utheni ubhubhile. Iyavana?
Ubhubhile umntana, ne? So on the way to Kwayahiro, somebody delayed uYesu. Yeah. Kwaphela ixesha. Wade wasweleka umntana Yayiro, ne? So kuthiwa ngoku suba saya Kwayahiro because umntwana selebhubhile ngenxa kabani yale ntombazana. Uba uYesu bengamanga apha kule ntombazana ngefike ngexesha kwaYayiro. Uyayiva ndihamba nam? Meaning that uba ungakuzifaka ezinyaweni zikaYayiro, uYayiro inoba umsindo awayenawo kule ntombazana uba how selfish can you be? Ngoba uYesu bengazi kuwe ebesiza kum, right? Now wena wambamba apha endleleni. Hallelujah bazali bami. Now the Bible, when the Bible mentions the number 12, it means that the rich within the 12 tribes of Israel shall not receive deliverance until the poor had been first delivered. Until the poor had been first delivered. He was on the way to the rich and the poor bangenelende. Uyesu wema, but iBhayibhile ithi uyaya kwabatyebileyo kwabanezinto. But apha endleleni ukhona abantu abamdinga ngaphezu kwabumdinga. Uzawubona ingathi izinto zakho zihamba kade, kanti ubalelwa kwaba usijongele phansi nje uYesu kubalela kwaba noko akho nto ba nokungakulinde wena ngake ngiqale ngapha apha endleleni ngoba funeka ndirhuqe bona kuqala amandla amamele uqongqotho apha kuqala ngoba xa ndifika kwakho inye into endiyidingayo kuthetha ngezwi ndithi esi sifo asiyelelanga kufeni ntombazana vuka. That's all you need. All you need ntoba uYesu athi nje kuwe, but on the way to you. Yeah. Sure. Yeah. On the way to you. Sure. There are others that require more attention than you are. Kwabase casualty. Mntakatata. On the way to you. Unesu pite casualty kala. Ngoba uyabona uba apha kuyabhujwa apha kuyaphelwa. Athi kanti be apha ndifaka nje i-oxygen saqala apha ewodini. And so what could not heal in 12 years, in Jesus it was healed in a moment. Because, oh my goodness, it's London de Shamatela Best. It's London and Data Vakala, oh my goodness. It's London Vakala. Oh yes. Oh yes, I have the mithandazo tekwaka. Kwaye inhlungu tekwaka. Akayidela uYesu. Hallelujah. But on the way, uqala ngemthandazo tekwaka. Embombozela uYarilo, yes intombi yami yagula, kukumthandazo tekwaka. Kukupain etekwaka apha endleleni. Kukumuntu ofela ngaphakathi apha endleleni. On the way to Kwayahiro, uYesu uhambe deliverance impiliso esithi kuwe, oh my goodness, esithi uYesu kuwe, hallelujah, your condition is not your conclusion. Apha endleleni ebheka Kwayahiro uhambe xa ebona ingathi uyaphela athi ayima inhloko le condition yakho is not a conclusion. Wena gawume yizabasambe akukhona indawo endibheka kuyo apha endleleni ebheka Kwayahiro. Ithi incwadi eBhayibhile just one touch can deliver you. Apha endleleni ithi incwadi eBhayibhile every painful season has an expiry. Akuyi kuhlala kutencidi kwelinengitheko apha endleleni. Ithi amazulu ayaspecialize kwi-restoration. Amazulu uyesu kuthi isidima sakho sesihluthiwe. Imagine kuhluthwe isidima salo sisi, kuhluthwe isidima sikaYayiro ophucukileyo, uhamba ngeenyawo uYayiro, but uYesu says kuYayiro uthi kule ntombazana hamba khona kolukusindise, uthi kuYayiro bendide kuwe kholwa, ngoba kuye okholwayo izinto ezingenokwenzeka kubantu zinako. Apha endleleni ebheka Kwayahiro, God restores people
before he restores the situation. Sure. There was a situation where you, and there was a person on the way. And God restored a person and went on to fix the situation. Allow me to say, na way yakho indlu yesu. Andikwazi ba ubone intoni ufendo le nto ndigqiba kuyithetha. But all that I'm trying to tell you is that a painful season has an expiry date. Just hang in there. So, bambelela ma. Yeah. Umzuzwana nje. Suzwana bhuti. Unganikezeli. Sure. Ungamamela amantshontshelelo. Ungamamela amacebiso. Amacebiso abantu aphelelayo esithubeni. Yeah. Iingcebiso zabantu zinakhiza ukulahlekisa ngamanye amaxesha. Andiyazi ngibani lo wathi kulasisi makangene babheke ngapha uncedo lukhona. Waphinda wathi uye awufunanga ngababheka ngapha uncedo lukhona. And in the end, uYesu remained the ultimate. Ebomini bakhe. And I will say to you, it is only Jesus that has the power to preserve your dignity. Thixo makanigcine. Thixo makanilondoloze. Thixo makanithambise nqeleza. Beza ndiqhubele.